Уус Алдан улууһугар хоккей спордунан дьарыктаммыттара 39 сылын туолла. Ити дьарык тумнулла сылдьан баран хаттаан сөргүтүллэн быйыл үһүс сылын күрэхтэһии ыытылынна. 1976 сыллааҕы телевизорга хоккей күрэхтэһиитин көрө-көрө, онно кыттар спортсменнарга майгынныахтарын баҕаран, чугастыы олорор бииргэ үөрэнэр оҕолор мустан чугастааҕы күөллэрин хаарын күрдьэн, хоккей спордунан дьарыктанан барбыттара. Бүгүн ону саҕалаабыт оҕолор билигин сааһырбыт дьон бэйэлэрэ туспа хамаанда тэринэн эдэрдэри кытта күрэхтэһэ сылдьалларын көрөн киһи эрэ сүргэтэ көтөҕүллэр. Онтон били тоҕуһун сылгынтын эстэн баран кэнники билин бутуохтаан. Уонна тергиди эдэрдэри поддержкалаабыт оонньоотунар диэн. Мүрү нэһилиэгин туолбар кыһалҕатыгар общественнай олоҕор кыттар нэһилиэк убаастырдыктыр киһитэ Петр Михайлович Слепцов бу спорт көрүҥүн нэһилиэккэ иккис тыынын эргиттэ. Мин бэйэм баҕа санаам диэн бу хоккейы биһи улууска сайыннарарга оҕолору эдэр ыччаты тардарга билигин оттон эдэр ыччаттар уже бэйэлэрэ уже көрөннөр уонна оҕолорго эмиэ пример буолан уже билигин хаамый кырдьаҕас ветеран оонньооччубут биэһэн сэттэтэ. Петр Михайлович баҕа санаатын толорон, билигин оскуола оҕолоруттан саҕалаан ыччаттар туспа хамаанда тэринэн күрэхтэһэ сылдьаллар. Урук кыра дьон аллар анньык туоха Фамилия, фамилия. Күөлгэ бэйэбит онньуур этибит ыскамыйкаан турара. Онтон тохтообуппут. Онтон буланым бу үс сыллааҕыта манна хотоо кэлиэн условия барыта баар Бу күрэхтэһиигэ барыта биэс хамаанда кытынна. Дьокуускай куораттан Намтан Мөрүттэн быйыл ахсынньы ыйга Алдан куоратыгар ытыллыахтаах хоккей күрэхтэһиитигэр Мөрүлэр ыччаттар уонна ветераннар хамаандаларын кытыннарар былааннаахтар. Күрэхтэһии түмүгүнэн бастакы миэстэни Стерх Дьокуускай хамаандата, иккис миэстэни Егбор Дьокуускайга олорор Уус Алдантан төрүттээх хамаандалара, үһүс миэстэни Мүрү ветераннарын хамаандата ылла. Григорий Хлопков, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан.